Ito. Yes. Oh, flour. Oop. Lagay mo lahat. Oh, wait. Ganun na. Taktak mo. Okay. O, done na yan. Done. Okay. O, lagay na natin dito. O, lagyan mo na yung salt. Oops. Careful. Slowly lang. It's okay. Wait lang. Sayang. Nanay, lagay mo. O, yung ano, salt. Salt naman. Salt. Ito naman. Yes. Slowly lang. Para hindi nata. Mix mo. Mix. Mix mo. Slowly mix. Excuse Nanay, me. gagawa pa tayo ng Play-Doh. Yes, kasi wala ka ng sand tsaka slime. Yes. Play-doh muna, okay? Okay. Tapos, mix pa natin. Mix pa mo. Nanay, lagay na natin yan. Later pa yun. Last yun. Ito na. Oh, okay. Lagay mo na yung water. Ubus ko. Yes. Ah. Then mix mo. I can mix it. Nanay. It's okay. Ganun mo lang. Ay! Slowly lang. Okay. Ganun. Yan, okay. Sige, mix mo lang hanggang mawala na yung ano yung dried flour. Nope. Yeah. Yeah. Ganun. Mix mo pa. Okay. Hi ka dun. Hi. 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 Ano yung gawa mo? Play-Doh. Ganun. Ayan. Buuin mo ganun. Circle. Big circle. Big dough. Ayan. Mabubuo na. Wait lang. Once in na. Tapos Nanay, lalagay na. pagpag ako. Nanay, pagpag ako. It's Huwag okay. ka Later na mabubula. lang pagkatapos natin. Oh! Ito na, mabubuo na. Lagay natin dyan. Or here. Wait na, wait. Dikit mo dito. Huwag mong pagpag. Nanay. It's like Play-Doh. Play-doh nga, yan. Dikit natin. Ganun. Dikit mo ganun. Nanay, lock my hands ko. Nanay, lock my hands ko. Hati tayo. Ay, dumi. Saan? Nalagyan ni nanay ng color. Lagyan mo din sa akin. Wait lang. Ay, oh. Lagyan mo din ito.
Nanay, lagyan mo din ito. Hindi, madumi to sa hands. Sinanay muna, tapos ano mo dyan. Halo mo dyan. Okay? Kasi ano to, liquid. Wow! It's green. Yes, it's green. Sa akin na ito white. Later, lalagyan natin ng green. Okay? Oh, no. Check, kasi basa yan. Iyan na natin. More pa green. Whoop. Nanay, parang Brad. Oh, naging green na yung hands ni nanay. Naging green. Saka sa akin din. Wow! I'm so happy. I'm so happy. Oh, here. Wow, can I try? Okay. Wait lang, wait. Para hindi ka madumihan. Tapos, mix natin ganun. Kaya Lagay mo dito, lagay. Okay. Yan. Hindi, ganun. Here. Ganun. Sige, mix mo. Green na yung kamay ko. Go. It's not super green, okay? Tired ka? O, si nanay naman. Gano'n. No, wait. Wait, stop. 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 Later natin cut pag na-mix na yung green. Wait lang. Wait lang. Ganun. Can I try? Sige, ganun. Gayahin mo yung... Not like that. Ganun. Oh, ganun. Ganyan. O, see? Wow! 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 Malapit na ma-mix. Wow! Daming Play-Doh. It's a green Play-Doh. Yay! Wow! O, show mo dun. Sabi mo. Wow! What's that? Play-Doh. It's a color Green. green Play-Doh. Are you happy? Yeah. Get ko yung knife mo, ha? Wait lang. Okay. Here. It's your knife. Wow! You like it? We're done. Yeah. Wow! Ang big ng Play-Doh mo, no? Play-Doh na lang, no? Huwag mo na sand, okay? Okay. Sa ano na yan?